Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Karlitang Namrata Ingtipi ahok akangsai longvek nangji pura UWFKA asong Nagaon arong along kachesongpon. Pini Jakhong achiklo niphai 24 arni, Theman arni, adap porphai 10 apor pen United Women Forum of Karbi Anglong, UWFKA asong pen chepaturpi ponsi, Karlitang Namrata Ingtipi apran kedamjoi aputhak klardak pen ahok akangsai longvek nangji pura Nagaon rongsopi along kadokave bang 200 sose armung chepengsi Nagaon Deputy Commissioner, DC, Bibhasis Sharma aphan pinpur alo mate memorandum pajirpon. Anparta klardak alamthe kachiniji aphan Nagaon Sadar Police Station along ta humri damsi Superintendent of Police, SP ta chetongdun. Tangte non birta angton pen le arjupon ik sinang. Diphu pen Bishnu Teron, Karbi Anglong News. Atum, ilitum aso angjir, aso kachinghon-ei, asu aphan nangkachinekpi pen nangkapathipilot ajoine si alanglitum aphan ladak nelitum kachesong kevangpi ke, laso oso aphan kachinek kepat pen kepathi labangso amonit aphan neplonglo pusi pu. Voiphit setame halaso amonit ke apai kipu ateng lipong te lake kali nangji pusi kipu, akaprekji pusi kipu. Lasi laso amonit setame kali non kalang non, alanglitum kalang pusi bengchoklo apot laphan setame phasi pi nangji. Lapen la-anchot kali, ilitum aphan atok ano ekdom tiruk-et pensi ilitum aphan labangso kepathi amonit nangripi nangji pusi nelitum ladak kevang. Lapen ke hala Pinky Das, alangli kosonsi aporial atum, ahem asor atum kosonsi alangli kithi arpum kachechinine-detlo ma? Ilitum arloso, ilitum asor aso, ilitum ano a-oso Namrata Ingtipi ke Karbi arnan ta alangli chethon, Karbi alek si alang kachi-i. Le, arnan ta hiki arnan si kachethon, lason ke mapak ajati ta chethon abang ave pu. Alanglitum aphu atarlok ave ma? Alanglitum aso asu avelo ma? Alangtum chinghon-helo ma? Alangtum ahom along ilitum dodunkok pura Karbi aso aphan nangkachinek pusi ilitum pudampo. Lasi Karbi aso aphan nangchinek onglo. Abatai batai sitame ilitum aphan nangkachinek. Ladak Nagaon along kevang pen ilitum aphan, osomar aphan kejui ketheklong anta, college nangkedun anta kepathi. Lason pulote komatlo kachechak unpo? Lasi ilitum nangkechechak nangnelo. Ilitum Karbi Anglong arat do anta, hadak Karbi Anglong along nangkedodun ajat, akhei atum sitame kachesong along vangnoi pusi laso ahongklam pen ilitum choningrilo. Lasi jo non ilitum aphan, ilitum aso angjir non pini pholo. Pini komat aso angjir tong kepho pone, komat aso asu tong kepho pone. Lasi thurpak pen Karbi Anglong arat do-an kachesong along nangdunnoi. Labangso oso aphan kepathivek abang aphan nangkepari nangpatarlipiji aphan, lapen ke labangso oso aphan kepathivek a dead body kalanglo pusitame ilitum non pura chethekdun longlelang. Amahang ta nangpaklang thekthe, akeng ta nangpaklang thekthe, ari ta nangpaklang thekthe. Mesi nangplongpidut, lake alanglitum police prokhakon aphansi neli kepuji. Alanglitum kelangdun thekthe, alanglitum kechari thekthe apotlo pusi neli ahin pen kepudamji. Lasi alanglitum lang pame nangji apotlo. Dead body le somjaidunji seta alanglitum langdun pame nangji apotlo. Ako hala Pinky Das aporial atum ta kopi apotsi lang pamemedet pen alanglitum meplongdunlo ma? Lake nelitum ahin pen pudam un. Alanglitum kopine achal kekuri, kopine alanglitum a-planning kekuri si nangpathipi pusi alanglitum aphan nelitum pudamji. Lasi Pinky Das aporial aphan setame prapjin pen enep ingnang nangji pusi nelitum ahin pen kehang taram-iklo. Lasi neli alanglitum aphan, police prokhakon, Nagaon police prokhakon aphan kachoningriji abang ke lahelo, je prapjin pen Pinky Das aporial aphan ta nep ingnang ra, alanglitum aphan arju pame, alanglitum aphan hudi pame nangpo, lapen ke kechokche aphan ke prapjin pen hasti pinangpo, phasi pinangpo, adai en nangpo, lapen nelitum aso angjir aphan nangkapathipi apot, nelitum aphan aso asu aphan nangkapathipi apharman setame, nelitum aphan kopima nangkepi nangji, nangpajir nangji, nangchipipi nangpo pusi sodak pen nelitum hang taramlo. Lasi Karbi Anglong arat do-an nanglitum ta nangchesongdunnoi. Pini chot kali, pini nelitum so-arloso United Women Forum of Karbi Anglong East and West ahin pen pini dak kachesong padolo. Seta pina penapdik mate laso oso aphan, la Namrata Ingtipi aphan adai nang-enpi petik ke ilitum un-an chesong nanglang, Karbi Anglong bon ta pinanglang, hang nanglang, Assam bondho ta hang nanglang, Bharat bondho seta hang nanglang. Lapen ke ilitum a Chief Minister, kachinghon Chief Minister aphan sitame ladak ahong chatai pen choningrilo. Chief Minister sir sitame, prapjin pen CBI sitame nanghangpi nangpo, CBI sitame nanghangpi pen ilitum aphan nangpari nangpatarlip pi nangpo labangso a Nomrota Ingtipi kithi apharman. Nelitum lapu-an akehelo pen dak nangkachesong kopi athelo. Nelitum Karbi aso, Karbi asu, so-arlo aphan nangkachinek mo non aphi alanglitum paphere lonang. Alanglitum mo non aphi pachoklam haihe nang pusi nelitum ladak pini sitame kachesong aphan vanglo. Lasi ansose si nelitum chesongji. Laso keri ketarlip nangripi pameme, nangtarlippi pameme, kepathi aphan nang phasi nangpipe tik. Pinky Das aporiyal aphan hudpus nang-enpipe tik angbong ke. Alanglitum aphanta nelitum FIR si kipi nangpo. Alanglitum aphanta jail, lock up si kibeng nangpo. Alanglitum aphanta phasi si pi nangpo. Alanglitum aso asu chichinine pen bang aso aphan nangplong pidut. Alanglitum aphanta ko-an ne ilitum non langding, majok ta langding, police prokakhon ta langding. Kopi apotlo? Alanglitum pisi alanglitum aphan hang ahedetlo. Pini nelitum vangji pu alam chinilo ke. Hang nangpo, ladak nelitum along jawab nangpi nangpo ke. Alangli nelitum aphan lam nangchethan nangpo ke. Kosonsi chepathilot ma? Kosonsi alanglitum kethilot pen ta ako nangrengthu-er ra asopi Pinky Das nangkarjap lunlo ma? Lahai alam abang nelitum aphan nangchethan nangji apotlo. Non pini arni nelitum ke Karbi aso ke avedetlo. Karbi asu ke avedetlo, Nomrota Ingtipi aphan ke nelitum ke pavirdetlo, avedetlo. Alanglitum ajoinelo Nagaon police ketangnak, Nagaon police prokakhon atum kechokche apotlo pusi nelitum ladak hang taramlo. Lasi police prokakhon aphan sitame sodak pen nelitum pinremlo. Je kosonsi nanglitum la Nomrota Ingtipi a dead body ma, Pinky Das a dead body ma pu lang pameme pin pen le kosonsi kesamjai dunra nanglitum me paplong longdutlo ma? Nelitum ning duklo, nanglitum aphan pinremlo. Lasi prapjin pen nelitum aphan labangso Nomrota Ingtipi a dead body ta nangvanpinoi, a photo ta nangpaklangnoi, alang postmortem a report ta nangpinoi, adon aporiyal arap ape, amu, a-ik, abong atum, atepo atum aphan, a-ong ani apinu apunu atum aphan prapjin pen labangso a report amokha nangpinon, nangthan pamenon. Lasi nelitum kejutsi kachoningriji abang ke lahelo, Pinky Das aporiyal aphan tame nep ingnang serangnoi, Nagaon police prokakhon atum. Kopi apot nanglitum kangsamrilo? Lasi neli nanglitum aphan sodak pen choningrilo. Lasi Nagaon police প্ৰশাসনক মই ক'ব বিচাৰিছো, আপোনালোকে ডেড বডিটো ভালকৈ নেচাই পেলাই কেনেকে জ্বলাব পাৰিলে, সেইটো আমি দুখিত, আমি বহুত দুখিত। আপোনালোকে কেনেকৈ জ্বলাব পাৰিলে? আপোনালোকে ভালকৈ চাব লাগিছিলে। ডেড বডি কিয় ভালকে নেচাই পেলাই আপোনালোকে জ্বলাই দিলে? সেইকাৰণে আমাক এইটো উচিত তদন্ত লাগে। আমাক সোনকালে আমাক উচিত তদন্ত লাগিব। সেয়ে আপোনালোকক আমি পুলিচ প্ৰশাসন Chingkang Ingti arong amekar Babu Ingti ahemtun aphan Joy Budro Basumatary batai batai hem abari kipri pidam. Lasonsi Joy dak number 1 Joy Budro Basumatary lapen asopo Horeswar Basumatary atum pososo Karlitang Kania Ingti lapen Kavi Kropi atum asopo Chingkang Ingti arong amekar Babu Ingti atum alongle ahoi kithiji aphan batai isi hini kalisi Babu Ingti ahem bari kipridam pen Babu aphan areng ahu kepaso sitame doponlo. La anchot ta kali, pini lethot ta boundary mate bari kipri pipon. Laso ajok Babu Ingti sai jokje pini pherangke amei doponlo. Bangso along KSA lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan lapen kethe keding atum nangrap vek tha pusi kachiningri pedopon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Lasi ahoklo nelitum ke, lasi nelitum aphan chepai detlo. Apni ahin pen aphanta, lasi nelitum aphan, neli ning aklong pen, neli ning kangsam pen chordom nangsi kardom. Lapen aphrang ta nelitum kaiphu arjang pensi pai chongkai. Lata nangchot pikang la. Angko pheng choi dun thu, pheng ta nangchot pi lap. Anaros anta nangphut kang lap, nangbat pi lap lo. Lasi neli ning hon duk dore re. Lasi lam kening kita hedi. Ke la, ta anaros nangbat pi kang lap lo, pheng ta nangchot pi kang lap lo. Kayan ta nangchot pi kang lap lo. Nangli nangtum pu pisi pa nangkipet aret lo. Oh, netum kipu nangpet pilo. Ahoi ke dong dolo. Nanglitum hima le nelitum ke pai nangkangkai kali. Nelitum ahoi si nelitum pai kachingkai. Wajar le he. Nge. Non ma nangriso nang ma nang ta. Pu neliphan ta he. Non ma nangli riso nang ma. Thanbang nangli nangchinidun ma dak. Pu ajat lo neliphan ta. Ma chininedet pu seta, neli lokhai atum pen nangthan seta laso ahoi lo. Nelitum ke dong kan parpik, nanglitum abari anong nangkai ke pulo neli ta ke ningjedun. Angko lapen puthot lelo, pai chongkai lelo dak. Laso pai la nangkripi vang lelo. Angko lapen angko nelitum ta chongthur dam lelo laso pai. Angko chingkailo. Angko non barikha vang dokdok lelo, angko lata nangkripi lelo. Amat laso pai mate kangthurthe. Hoptai sini dolang bon, laso pai kangthurthe nelitum. Kangthurthe bira bira lo. Amat ke lang kethe kevang lo. Amat nelitum ta laso pai uthai joklo. Uthai joklo. Amat ke chingkai thulo. Angko vangthu lelo, pini vangthu lelo. Lata nangson thakthak lelo. Non hala ladak sok-e arni, dak alangtum adi sok-e arni ta bhari alang laso arni kedo ta. Pen si ekdom anghan, ang-on anta nang-en laplo, non ta nelitum apai ke lang along si doplak pluk angse lo. So lam ti butha ang tong han ti kachiningri nang. Lasi neli ahin pen kachiningri ke, kethe keding rong asar aphan, kono KSA atum aphan punoi, kethe keding la Doctor Tuliram Ronghang aphan ta, lasi neli ahin pen kachiningri ke lapu lo. Samjin pen. Samjin pen nelitum aphan nangsai pite, laso bari bathung along kedo kethak, neli ning samjin pen dolong asonte, pu ajat si neli kachiningri iklo. Angko ladak Doctor Tuliram Ronghang ta neliphan nangrap asonte, la boundary an ke nangkaipi un asonte, pu ajat si neli ning matha iklo neli ke, lasi chiningri iklo. Kethe keding atum aphan anta. IPP mate Indigenous People Party atum chingvai chingsai amei padopon. Jakhong achiklo niphai 23 arni Indigenous People Party, IPP atum pen paturpi ponsi East Karbi Anglong Longso Kangthu picnic spot Longnit ahavar along mei meeting padoponlo. Bangso amei along kepadopon alamthe lake alanglitum keklem kedam aputhak kedamtang apor ahut along along rat akesung keboi pen chenglok konatne keche kebe atum methang alongri along nangkecheraiji mate kecherai bor-i pon apor ahut setame karjapdun thip pen kachesongdun atum lo pusi mei along pachinipon. Angton alamthe kachiniji aphan non mei along alamthe le arjupon sinang. Diphu pen Bishnu Teron, Karbi Anglong News. Nelitum labangso pini abangke historic victory kepadopon abangke, labangke non kedamtang la solar project amukha lang, Lahorijan, especially Assam solar project labangke APDCL atum ta suspend chipilo, labangke ADB atum abangke lake ha kedamtang achiklo si pilo 29 May achiklo si latum abangke fund abang chiri-ro-detlo. Lasi la ladak diktung abangke nelitum ta la chesik kachira kadokave bara chikbi chethan lapen ke APDCL atum abang ta kanghong lang alangtum kopilo, kosonlo, kanghong lang latum ta non he lang latum abangke chiri-ro-lo, latum 8 tarik di, 8 la July 8 arni isi latum abangke chiri-ro, la nelitum ke time telo, ko suspension che-endetlo, lasi laso ning cheparong nang pusi rat atum aphan kadokave klemrap atum aphan alangtum aphan chikbi chethan nang pulo. Ya, alom so apor. Ajan avedet seme anchura purna. Ko, laso pensi nelitum pini abangke ladak kachingrum. Lapen ke nelitum kevang lang abang ta, nelitum abangke longle aphuthak abangke, nelitum abangke, ake pusitame nelitum abangke, emena longle kacherai aphan abangke, ake ta nelitum abangke dodun thip di, lapen ke klem di, IPP pen abangke, tapi non pusitame non herjong la council pen Adani, Ambani, lapen ke hala Greenko, la kadokave la kethom company atum pen agreement chetoklo, laso agreement chetok abangke total 19,000 bighas. Labangke lake kachetok tanglo labangke. Lapen ke 50,000 bighas ke Mukesh Ambani si nai. Laso angbong pen 12,000 bighas chetoklo. Lasi lahai pusitame neli open challenge lo, council authority aphan, lake kachetok tap lake nanglitum. Lapen ke la IPP atum ke nanglitum laso kachetok lo abangke nanglitum paklem longle. Karbi Anglong alongle 1 kenchi ta nanglitum makdup ana pilongle. Tuliram Ronghang si ke nangji bo 1 kenchi ta nahok ta padam longle pu nangli abang pithubom. Non nang nelitum nangkhang bom lake. Nangli chethrak nangji laso alam kaningje ta. Tuliram Ronghang ta. Tuliram Ronghang ningje ba reti mati kaita. Di 10,432 square kilometer ke kinchi sita neli ke pakon ke puke nangli ke ante Adani aphan pi ke 3,000 bighas ke. Hala Mukesh Ambani aphan 12,000 bigha ke. Hala non Greenko aphan 3500 bighas ke, lapen hala solar project apharman nangle APDCL aphan 12,000, 18,000 bigha pi ke, hala ke kipi kalilang ma lake. Lasi nelitum si lahai ke nangkhang bompo, nangli abangke kaningje chot, la kam nelitum si klem abangke, kekhang abangke. Lasi neli ke pini openly Laksiloni labangso spot pen nangliphan warning nangpilo, labangke nangli klem tari, lapen ke Rajen Timung nang aphere kali, nangli pu Rajen Timung alam si karju nai ma pu ma didi. Arjoi pini pen ke nangli longle pitare, akaprek akam klem tame, development akam klem tame, jara klem tame, klem tame, nangpupe. Sita longle arduli si, kinchi si, pas poisa ta nangli padam longle, lahelo nangliphan nang dak open pen pini laso spot pen, pini spot pen nangliphan nangkapachinilo, la-anlo. Aro. Nelitum Sainik School aputhak abang ningjelo, jongsi 37% jongsi ST Hills osomar tong ma jongsi reservation below do pulote labangke nelitum dak nangpu de Sainik School abang ta. Lapen ke ST pu apharman abang 7% do nai, total abangke 43% abangke ST H lapen ST apharman abangke reserve do nai. Athe longle ke nelitum si nangpi, Assam government nangpi kali. Assam government nangpi chom le nai kroi kali, lake Sixth Schedule area lake. Ajat le klem sitame lake tribal welfare aphan si klem nai. Tribal apharman si klem nai lake. Ajat ta klem sitame. Lasi nelitum along Sainik School tame, Army School abang ta abang ta chok, sitame dak reservation abangke 37% abangke ST Hills atum si do nangpo. Kardom. MLA election ta nangkelelo apot labangke party lo apot apor lo pulote lake akam jongsi melo pote pasu-po. Athe election lake political party pu la akam jongsi mesen pote langdunpo lake. Lalo. Thank you. 10,400 plus square kilometer of thak. Which alangli CM meeting 11,000 ton ni dokok. Ke non la Meghalaya sorkar atum Block 1, Block 2 West Karbi Anglong na so long de par lo komi tu na so thak. Alangli ke 11,000 pu ke 14,000 bigha do Karbi Anglong ke, 14,000 square kilometer. Hala ta chidi pame ma, chidi pame ma. Hala ta ako research nanglang, research pame nanglang. Lalo, thank you.